a lu ai manap rai u ga, ya dahpawt kalang mi bai a lu ai tara kaw na, dingman ai lam majaw zingri zingrat hkrum ai ni a lu ma ai, ngu ai daw masum hku nna anhte wenyi n-gun atsam jawm la ga. Chyum laika hti na re. Mahte a laika daw kaba 5 kaji 10 hte 11 hpe hti na. Dingman ai lam majaw zingri zingrat hkrum ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, sumsing lamu a mungdan shanhte a mungdan rai nga malu ai. Nye a lam majaw masha ni gaw nanhte hpe asawng asang di nna, zingri zingrat nga ma ai hte, masu ai hku hkan let, mara amyu myu shagun da myit dai shaloi e, nanhte a lu myit dai. Ndai zingri zingrat ai ngu na tsun ai shaloi e, lai wa sai bat gaw, hkumhkrang hpe e zingri zingrat ai lam hpe tsun lai wa ai. Ya ndai kalang gaw, anhte a n-gup aga hte, n-kaw n-law di ai, asawng asang di ai, jahpoi ai, asawng ai, ndai zawn re ai ga tsun ai, matsa mawa ga hte, ndai abat bun ai, ndai ga matse hte, ndai ashu ai zawn re lam ni mahkra gaw, anhte a n-gup aga hte manang wa a myit masin hpe zingri zingrat ai amu kaba rai nga ai. Yesu gaw ndai lam n galaw na matu htet da ai. Mahte laika daw kaba 5 kaji 22 kaw e, tinang a hpu kanau wa hpe ra ga nga ai wa gaw, dai salang hpawng hta dawdan ai hte ging dan nga ai. Bai, mana ndai nga ai wa gaw, nga rai a wan hte e ging dan nga ai. Ndai Yesu tsun ai ga ndai gaw, grai anhte myit mang yu ga, ra ga, mana, ngu nna tsun yang pyi gaw, nga rai mung hkrat ging ai, dawdan jeyang hkrum ging ai wa re, ngu nna anhte hpe sharin ya nga ai. Dai majaw, anhte a n-gup aga hte manang wa hpe ashu ai, jahpoi ai, asawng ai, ndai lam amyu myu e, yu kaji rai na tsun ai lam ni mahkra gaw, dai manang wa hpe e zingri zingrat ai amu galaw ai lam rai nga ai. Dai majaw, kalang lang anhte gaw Yesu Hkristu a marang e zingri zingrat hkrum ai ni a lu ai, ngu nna tsun ai shaloi, kalang lang anhte pyi gaw anhte hpunau shada da hpe, dai zawn chye zingri zingrat ai ni rai nga hpe, myit dum la nna, anhte a asak hkrung lam hpe shading sharai nna, grai ahkyak ai lam rai nga ai. Dai majaw Yesu gaw, shi a majaw e, nanhte hpe asawng asang di na zingri na re da, masu ai hku da e, masu ai hku mara amyu myu shagun ai, ngu ai ni hkrum wa jang a lu ai, ngu nna pyi sharin ya a lam rai nga ai. Dai majaw, zingri zingrat hkrum ai ngu gaw, Karai Kasang a mungdan a mungchying masha rai nga ai, ngu lam hpe sakse tai nga hpe, kalang lang anhte n dum la na, anhte mung manang wa nang dan nga gaw ndai wa loi mi naw sharin shaga ra ai, ngu nna chye byin ai re. Nang Yesu a lam gaw anhte sharin la ra. Yesu gaw shi rim hkrum nna, tara hpawng ngu ai, shanhte Sanhedrin ngu ai salang hpawng hta e dawdan jeyang hkrum ai shaloi e, mayen mahtaw bun ai mung hkrum ai, kayat ai mung hkrum ai, ashu ai mung hkrum ai, ndai Hkristu e, nang hpe bye wa kadai, nga na, shi hpe bye nna tsun shangun ai lam ni, ndai Roma hkawhkam a hpyen la ni e, Yesu hpe e, myi man kaw mayan mahtaw bun ai hte, kayat ai hte, kahpret ai hte, asawng asang di ai lam ni hpe mung, Yesu hkrum wa ai. Ndai lam ni hkrum wa shaloi Yesu gaw azim sha hkam la ai, Karai Kasang a mungdan na kashu kasha re ngu hpe shi sakse madun lai wa lam rai nga ai. Dai majaw, kalang lang anhte tengman ai mungga hpe e n hkap la lu ai lam ni mung, Madu Yesu Hkristu a ga hpe jahpoi jahpyak ai lam ni tai wa ai. Ndai kaw e, mabyin langai mi, num langai mi Madu wa hpe jahka na, ngu shaloi Madu wa mung, e, mungga hte an hpe he gyit kada sai, hkang da sai re, n madat ai. Manaw manang ni gade asawng timung kadai n madat mat ai. Ndai zawn re ni gaw mungga n madat ai lam tai mat wa ai, anhte a asak hkrung lam hta. Dai majaw, anhte a asak hkrung lam hta, anhte a tsun ai ga ai lam ni gaw, chyum mungga hku na asak hkrung nga na matu anhte grai myit masin hte adum akring rai nga ga, ngu na jahpawt na mungga nang kaw hpungdim da ai, chyeju kaba sai.